Muart, ce tant mereôs che al è il to ricuart, par chel che al gjolt in pâs la sô robe, cence fastidis e fortunât in ducj, ancjemò in grât di parâ jù un bon gustâ. Muart, ce tant biele che e je la tô sentence, par chel che al è estreme e cence fuarcis, indenant cui agns e plen di poris, che al à pierdude la fiducie e la sperance. No sta vê pôre de sentence de muart, pense a ducj chei che a son stâts e ducj chei che a vignaran. Se e je cheste la sentence dal Signôr par ogni cjâr, parcè rifiudâ ce che i plâs al Altissim? 10, 100, 1000 agns di vite, ta chel altri mont nissun plui no si lamente. Fîs che a fasin riviel a diventin i fîs dai pecjadôrs, che a batin li cjasis dai triscj. La ereditât dai fîs dai pecjadôrs e va pierdude, ma la vergogne e dûr cu la lôr gjernazie. I fîs si rivoltin cuintri del pari cuant che al è sacrilic, parcè che, par colpe sô, a vegnin remenâts. Puars mai vuatris triscj, che o vês butât di bande la leç dal Altissim. Se o sês nassûts, o sês nassûts par maledizion, se o murîs, la maledizion e sarà il vuestri destin. Da dut chel che al ven da tiere, al torne a la tiere, cussì i triscj a passin de maledizion a la ruvine. Se i oms a fasin corot, al è pai lôr cuarps, ma il brut non dai pecjadôrs al sarà scancelât. Viôt tal to non, parcè che ti restarà plui che no 1000 grancj tesaurs di aur. Ancje i dîs di une vite buine a son contâts, invezit il bon no al dure par simpri. Fîs, tigniti cont in pâs chest insegnament. Se la sapience e je platade e il tesaur no si viodilu, ce vantaç si aial cun ducj i doi? Al vâl plui l'om che al plate la sô stupiditât che no l'om che al plate la sô sapience, par la cuâl vergognâsi dome tal câs che o dîs jo, parcè che no è biel vuardâsi simpri de vergogne, stant che no ducj a judichin seont veretât. Vergognâsi denant del pari e de mari pes porcariis, denant dal princip e dal potent pe falsetât, denant dal judiç e dal sorestant par un fal, denant de assemblee e dal popul par un delit, denant dal compagn e dal amì par injustizie, denant dal lûc che tu sês a stâ pe robarie, denant de veretât de Diu e dal so pat, di poiâ in taule i comedons parsore dal pan, di jessi malcreançât cuant che tu cjapis e cuant che tu âs di dâ, di stâ cidin denant di chei che a saludin, di fermâti a cjalâ une pelande, di scuviâ l'incuintri di un parint, di tignîti la part destinade a altris, di butâ il voli su la femine di un altri, di vê da fâ cu la sô sierve, stâ lontan dal so jet, di dî paraulis che ofendin cui amîs, di compagnâ il regâl cun racomandazions, di tornâ a contâ un discors sintût, di palesâ robis segretis. Par chestis robis al è di just vergognâsi, cussì tu sarâs benvolût di ducj. Ma di chestis robis no tu âs di vergognâti, no tu âs di pecjâ par rivuart des personis, de leç dal Altissim e dal so pat, de justizie, se si lasse l'altrist, di fâ i conts cui amîs e cui compagns di viaç, di dâ ur a chei altris l'ereditât che ur toce, di vê precîs i pês e la staderie, di comprâ robe grande o minude, di vendi cul profit dai mercjants, di jessi une vore sever cui fîs, di fâi sanganâ l'ombul al famei sflaçon. Cuant che tu consegnis, fasilu cul cont e cu la staderie, met jù dut par iscrit, jessude e jentrade. No tu âs di vergognâti di coregi il stupit del basuâl o il vieli maglât di porcariis. Cussì tu ti mostrarâs propit un om tirât sù ben, ogni vivent ti presearà. Fastidi segret al è un fie pal pari. Il viodi di jê al cjol il sium, cuant che e je fantate, parcè che no passi il flôr de l'etât, di maridade, parcè che no vegni odeade, cuant che e je vergjine, parcè che no vegni imbroiade, che no resti incinte te cjase di so pari, cuant che e à l'om, parcè che no fali, e dop dal matrimoni, par pôre che e sedi sterpe. La fie cjavestre tenle sempri di voli, cence mai molâ, parcè che no fâs ridi par daûr dai nemîs, che no si cjacari te citât e tal popul sul to cont, cjatant malpaiât denant de int. No à di mostrâ la sô bielece denant di nissun om, A no à di fâle masse lungje cu lis feminis, parcè che, come dai vistîts a ven fûr la tarme, cussì de femine la malicie de femine. Mie la tristerie di un om che no la bontât di un femine. Une femine cjacarade e fâs riviel.